Assalamu alaikum. Aijja Epril 16 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Tuáñr nam ki nam, murubbi? Añár nam Muhammod Kasim. Tuáñr hon farar? Añí ede koi tuáñr gabba farar. Tuáñr hoçé ódde? Añí de asé mani Bangladec zagói, Mogor zala pec goitte etolla. Tuáñr dala honna bái, ibe, ar ibe hoçé dala bái, mani ar Mog bagi enne, Mog bagi addan félai diyé, félai diyé ar rasta borai no de, ar to bái jin lot faire, ar da cúndor gorí anire, bát pani diri cúndor gorí anire, mani ki guru ma diri. Murubbi, ji. Tuáñra engori dol goi kiyólla? Añára zargói de na, añára ere Mog bagi, añárare aní ere, iyan to dalar mazé aní, ekula aní félai giyé giyé. Félai diyé ere añárare, aiyére, añára hoddúr aiccí, aiyére añárare, añára bái ende lot faiyé, añárare aní zaga fóñsai diyé. Yiántu ekkán 14 tarík 4 mac 2025or video faa giyé. Yiánor mazé pablike hoódde añáráre Mog bagi Arkan Armiye Sindigi Farangottú bair gorí diyé. Bair gorí donor fore añára murad goillé giyé. Yiántu ARSAr báiyainde añáráre foóñsai der. Yiántu añára tahakik gorí faiyé dé ki buli hoilé, manúic zinore video mazé dehá zar, híinor bútottu, ódde hítarar attiyo sozonor bútottu añárar hañsé riport di aiccé dé, endilla zon foti Borma thiya 2 lak thiya loiyóre manúic iínoré far gorai der ARSAr bái ókkolé. Eçé mazé hotá óilde, tura kissú manúic Arkanor mazé asé dé hítararé, hítara ek nomboror mazé Mog bagir jenosaidor tole asé, dui nomboror mazé Rohingyar koumolla haz goittó uiththé dé en hoiyóre Rohingyar gurup ARSA Alekinor báiyainde zulum gorér. En ottór mazé thiya foicá hoçé hamaibó, 2 lak thiya hoçé faibó. E 2 lak thiya hítarattú ehón 2 miliyon thiya di loiyé. Hé somot mazé zudi e Rohingyar baf báiyaindottú Bangladecót far gorai dibó buli hoi ARSAr báiyainde 2 lak thiya lodde, hé noilé. Ar zudi héndilla gorédde óile, añárar RRB mazé riport diyé dé e hotágan zudi sóhi óile, e ARSAr báiyainde koumolla sóhi haz goríballa uiththé dé, náki ar kiyólla uiththé dé? Yiánor insáf fán e Rohingya zatire dilam. Onora zara social mediar mazé ham gorón, onora ei ziníc yiánoré todaroki gorí soón, tahakik gorí soón. Yián ki sóhi náki nasóhi? Tahakik gorón. Eçé video mazé ze báiye hotá hoór, mobail átot loiyóre, onora hontú aiyón dé, hoçé zaiban dé, en hoór. Héndilla gorí pablik maincóttu suala sali gorér. Íba óilde Sindi Farangor Nuruddin. Íte óilde ARSAr komandar. Ettefak óilde thaimor mazé ARAr fuain hodún Sindi Farangor mazé jihad goittó gilde hé thaimot e Nuruddin só aró hoezzone miliyóre duwa ARAr mujahidore, uggúa óilde Ismail ar uggúa óilde Makkan. E duwa ARAr mujahidore sair guruf ettefak óilde thaimor mazé e Nuruddin só aró hoezzone miliyóre cóhid goijjíl de asé.